Gaki Nyasae agatonga omonto, takamobekera egento ekebe sana gekorokwa enda. Enda negento ekebe sana yaani ndagere bori, kai, enda na esese, wah, okay. Nyasae nkwane monyomba, na egento kende ntamanyete gogetumeka bori, ase okunwa gionsi. Ebirero biacha ebi, twasomete amang'ana ya ekengeresa, egesongo kegatosunyia twatumeka twatiga gotumeka ebinto buna ebi. Lakini naende Nyasaye na omonto omuya. Sawa tari korara, nkonya nomino otieri, gose korasuguma. Goika nchore esani eria enene, eye neye. Nyasaye nomuya, ng'emenyu, ng'emenyu tata, yaani mwachagete kare, naki motang'ani tokorerana iga. Igo, nonya naye hoteli eye nere gocha kwaragerera, gose hoteli eye inche emanyete nkoragerera botambe. Aye oroche iga iga, iga note. Ng'aki oroti ng'aki okare gocha iga nki ekebe? Ng'aki tata bono agocha iga esiteri enga buna eye eh? Aye bono kwamanya na hoteli nachwe ase nobogeni. Naki bono ogotosoana na iga eke twarigeretie nkenge gento kiang'ana. Bekire emenyu bobe ah? Igo, ni- niga nachakire. Iga ngotebi bana, nomanyete ng'a enchera ngoaka, nomanyete enchera ngoaka yaani obori marehemu arago aragotebi, ere omonyene nabo agokoeresa ng'a nki enchera ngoaka. Yaani iga iga ore kera ase. Omanyete ase esenta ase agotoka agotoka ande onsi. Tari ng'a nakore amagoso nache iga iga. Yaani enchera mbwa enchera mbwate iga iga, ebwate mpaka chinasoro chia ekoroto. Na ekiagera nacha narora ng'a noteri, lakini ntari mang'ana. Neba yarenge hoteri, ng'a ebinto mbire iga bwa emesa igoro ndoche bire ebiya sana. Gaki ndoche ende yane ere empty, very empty. Rero koro nayache ebituma ebi amenta. Alafu Bono nabo akobekwa inse erwane ekure Gocha mwabande buna ekwabwatwe bari nenduru. Enchara eye tebegeti slippers tata. Alafu gwasibia nonya amagoro rende ekero gocha mwabande. Intwe na abana abamo. Ebuku egoteba iga, Tiga tosange keria eke tobwate. Bakoro bagasokia gotera goteba ng'a omosani noyo obokwegena moigwanaine buna oyomino. Omanyete ase eng'encho ndocherete aa naki otwarete okwenena okwo mwabande. Nomanyete ng'aki nacha, ng'ai erungu Aye eri yane endugu erake. gotete oigorwe ebikombe naki bono ogocha iga Nonya tata. esani eyio yabwata to- tobasa kobwatera ande, motigere motigere eyio aye moe. Nonya erungu eri yane. Mbuya mono. Moiranerie ebinto ebio otari gosibia nonya ntigati. Soka ogende, soka. Soka. Tori gosibia nonya ntigati. Kwanza, kwanza nonya amagoro agende osibie. Soka chisani echi chionsi okoriera, soka. Soka. Tata nyomba y'abanto tori gosoa ouga ase inwe ng'ai moibi okare bori aye nomorongo ore bori. Abanto aba, onye kobatabata chisimi iga abwo, Inche ngogoseria mwagenda ase ekanisa, eng'encho tomaeti buna nacha. mwateba ng'a more buya, ng'a tosange, eh. Omonto oyo nomoibi, omonto oyo Tata nomoibi akabora nomoibi, nkomosere. omonto oyo nomoibi. Tiga nokwesibia ebinto ebi biago kwanza mbiri ase. Omonto oyo nomoibi, omonto oyo nomoibi, moite egento keratagete enyomba eye. Yaani omonto oyo nare gocha komobwata, nare gocha komoita tokare goesaba sana. Ndagera inche tigara oo. Nakabwata kwanza, naigwa ng'a na omotwe okong'atia estyle gete. Tiga nainche nesibie amagoko, oba ngwene ng'esibie nonye omotwe, style okong'acha. Aye, obagachire. Komobwata. Omonto Aye, oria sanitizer. omanyete nonya na ekieni Naende nigo tokomobwata abwate iga. tari gento kia monto moronge. Omonto oria egento kere ara ninyomba eikire ende ekarara. Lakini tari gocha koiba egekogera ebuku ya Nyasaye nere aria. Omonto oyo oroche anti are gocha koria endagera eywo ase gocha konyora twarenge kende. Yaya omonto oria tari endagera acha, monto oria tari komonga oria aye, omonto oria egento nkere acha kora lakini tari koiba ebuku ya Nyasaye nere aria. Kirorore mbatebi, moche korungora esimi eye, Eh. nabo bakonya kombwati bwati, moiso onde nkagenda konywa echae hoteli, moiso onde nkagenda konywa echae hoteli iga nabekire ende aka- aka- akangero kane mpegererete. Eh. Tata nanyora ogochire obwatire esimi Ah, yane, eh, akonywa echae. Nabo namanya, nabo Akonya namanya gokamata-mata. nche, kwana yane yarenge are, omonto oria nomoibi, Egento nomoibi aye. Eh, intwe bono tiga tobeke toragere, Taiyo ororo otigari ogwesibia bweka, tinanya komanya. Ncharo, inche ngotoka kera ase, nonye oria ore maskini ta kera ase Inche nchara. nasimia komanya. Aye, bono sanitizer bono ki? Sanitizer, naki mwatiga rende na endwari eria yaminto enyama bwango iga. Omonto otiga, Naende omonto oyo aye, naende nki gwacha okore? aye motige bono ache. Yaya, mwabere. Yacha Nyasaye okora. iga agoteba ng'a aberwe, gaki Twasibire ere chintigatigi. obwacha, Inee. nabo okomotungora ere bweka, motige Yaye, ere. bono naende Tiga gwachaka aragere. motige aye. Twasibire Tiga aragere. chintigatigi. Namobori. Aye tata, getaikaransa aragere. Gwasi- Sanitizer iga aikwerende eria. Getaikaransa oragere, Ransa abwo aye. Aye. oragere lakini rende, Momobekere toirorera akasini. gocha iga. Akasini. Mbuya mono. Alafu, Tiga nakobori. alafu sanitizer kori enyama, enyama mombeke esani Yaya ira ng'ora. Nabo namana tokari moronge, ogotiga nkobang'e. Aye, Intebia abangwana baria bache ne chinungu. nakani enyama nyagitari mbora. Nakani Monto otari boronge ase bono natingokire omoto. Korona eye ekare gosaria Asiba abanto aganto omoto. gasinini bono. Yaya, omonto oyo nomoruya. Mwore- Naki Ng'ore egento Aye. kabisa Yakondetera obosoku ase enogocha. Beka endagera ere. Sikango, esike, esike, esike buna esike. Esike. Omonto oyo arwarete obo. Beka ase, beka ase, beka ase. Esikango buna esike. Nkobatebia inde baimokie chinungu. Yaani iye endagera yonsi iga okware gocha kobogoria ori Nanyo sanitize. Nanyo sanitize. Mocha akorara. Natigire. Nanyo sanitize. Tiga. Naende korungora esimi estyle okonya kombwati, nkogosana tore. Enchera twamwabeire, tiga achie go Table manners, gokwana nkoiyo, ekero abanto bakoragera. Bono egento togokora, tiga tokire, tokire kiri, toragere. Oh. Aunty. Aunty. Ee. Naki bono tori koragera iga onye mori koragera nsikire okumwa ogocha mono. Yaya nkoragera tore, Mm? mbare bagotista abatabwati table manners aba ntoragere Mpaka toragere. obono bwane? Ndagera tekari Aria bwensi. Sawa asante. Obokima mwaruga obonge bono? Onye mbori bonge nabo mokogesa abwo, ekiagera enda Obokima yane, bwao, korokana nincha, inche nkare ragera, korara. ragera. Kare korara sana. Omanyete gose netari sanitizer eye nkare gotumia. Yaya obo ntaiyo gocherete mabi. Ancha muna sanitizer bado hujapima Yaya, Tindi monto mobe, tindi monto omuya. tiga toragere, keria egeke, Aye bono, togosangera. nang'o ndababorie, abanto aba korwa rero mbarenge abaikire oro, abarenge 120 bono 120. Chindugu nabatebi toragere, togokwa, etigare ng'a nogwesibia omobere Nyasaye nachie gokoirania etoka noigotete, omobere otaisibeti. Ning'o ogoteba ng'a Nyasaye ngocha are saii? Iga chingaki echi nchiri chia omoerio chiri chiatebetwe. Mweri ki Onye onye bono mboramanye Jumapili kanisa chindwari abanto echi. mbari kwenda rero Yaya mbachire. chindwa Nyasaye nigo abaete ribaga mokore amaya mogasinywa. Bono naki gekogera akorire aya onsi, toteme Omwari moroche, inwe moroche omwari bwa okoragera. Ingokora koragera iga mochagete. Yaya omonto oyo okora ng'a nakarwarete Aye nogokwana oroche, torochi okoboko na narwarete omonwe. omotu nonye Aye. Ogonsareria eria tokogenda. Tagontacha Ekero nagoikinchera. Oroche buna akoragera ogotuguta monto otakari boronge oyo. gotebi inde Obongo mbogaka Nagoikinchera. bogatereka. gotebi inde abanto baria bakoria emesi yago bare aria. Tagontacha igo. Yaani omomura oyo nkosire. Enchera abwate obokima tata obwate enyama enyama bori bonde, enyama eye ogosoka nana aka akanyama kare gocha kwane kagonsi oche buna kagonsi inki naancha koria inki gose naanche koria saii. Twamoira orire, tiga Nyasaye amoire amo- amosesenie nere ase aragende nachie koiba ase akoiba gochia onye ekereng'enensi akabwata. Aya inche bono ng'ai kwara omonto oria ng'ai kwara nkerenga ki abwate. Omonto oyio nomoibi orenge, Eh. naende buna nimbeke omwana nse nonye inche nse ororo mono. Yaani mpaka nonye omwana omosinini okumirie omonto oyo tabia yaye teri ngiya. Iga arenge ninchara. Aunty, mbuya mono. Karibu naende, Uncle. nyoche ne eform igoro. Mbuya mono. Msandasa. Kwanganyane twende kwa safari moja. Mbuya mono. Mbuya mono. Wegoта. Oko, ndio Ah, tata koragenda rirorio. Ah, yang'enda. Kwanganya twende kwa safari moja. Mbuya mono, mbuya mono mwensi. Abantu bari bachinga. Yeah? Ehe. Ati endagera mwang'a. Endagera nerusuke ndenda. Igo mosa igo igo obwate ore amagori. Mosawera kinabwate amasikani. Nkobwate yaani nkote mbora ndinagotebia ng'a obori marehemu ogoaka namwachete. Mbori marehemu. He, tiga nkwerese iga. Inche noria omobe. Ndakobwate ng'a mong'e endagera nki bono erarusie nda. Mware koba among'e momekoro. Eh? Nachire nonya bono kobasugurikera, kobasugurikera buna esuguri. Stupid! Stupid! Stupid nyinyi, washenzi nyinyi. Chire. Koranga omwana oyo, koramwange omwana oyo enyama ng'a nabwate amaino yogotakuna. Yaya, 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 mwana oyio tari gokora ekwereni, kanga oria ore oria ochaga atwase aria Aye ande, bwera amang'enta. nagenda ogende gochia iga abwo, lakini akemonyora otokoigotera. Egento motakeire gokora nonya ekero omonto abwate enchara, mokorigia amatoke amatobu, baba agantebia ng'a moche korwa, omonto obwate enchara, moe ritoke ritobu nonya amatoke atano iga, akiamua ng'a gakoria obokima obonge, aria morakumie. Baba omino naki omonto akoegwa ekwenda amatoke ore enchara ose akoegwa obokima amatoke aba balancing diet, oyio noyo Yaya ararinde. gotang'anera amatoke. Yaya.